Sanibonani. Hawu wena wangena lona waphuma Thando wena wangena ufuna ini la kwende njani? Hayi Ngibanga ini na ngiyalo nje yini nikubanga? hayi ngane hayi Thando lethi ngingataka Ngingataka. Asikutona mudla 5k. Asiqhubeka. Ha. 10k. Hayi, asiqhubeke le mali ngasita nami. Hayi man. Inda 15k. Ha. Kugcina. 20k. Ha. Angena ngihamba ngikhipha nyalo. Le mali engijabulisa le. Hayi ikhipha le mali. Ntwana. Sambani. Hey, intwana la kenyiwe ntwana. Kwenakalani manje? La kabhethwe hot. Manje ngam. Buka le mali ke. Buka le mali. Uwina lana? Hey, ngicatha uyiwina nyalo ngoyikhipha nyalo lapha usave 20k. 20k. Ngifuna uyikhipha nyalo kube ngiyahamba Man. ngikana le mali nini. Uyafuna le mali establish? Ngashaya kaningi. Ngiyafuna mngani. Wena bheja la. Shaya futhi faka yonke le mali same time ubheje ngayo. Wonke. Nyalo siyangena 100 uwina kakhulu mafaka imali ekhulu. Okay. Faka yonke le mali semba mina ntwana sami. Eba. Siyakhuphuka. Ntwana. Khipha. Ntwana. Ntwana ikhiphe njani mara sayiphelile ntwana. Ntwana yabona imali yami ntwana 20000 ntwana. Hayi ufaka ivasha malini wena? Ntwana. Yabona ntwana. Lelo uqale intombi yakho ikushiya. Hayi bukela. Hayi ish ntwana. Semali ngaka. Bukela. Oh my God! Mawa. Lo mfana lona umtshelile ngalo mfana wakho lo mthanza kakhulu lo. Wathatha imali lana wayodlisa nangu umfana lo. Angade ngona nje nangu umntwana wakhe lona utamondla ngani. Lona uyamdlisa le Betway. Angadi yemfa angifuni ukuthi beka nawe uyibeka ngoba ungitshele kahle lo mfana uthi wena umdisile le kubethwe. Why wende njalo wendelani lo? Mara uthandile Thando mu. Kunjalo. Yebo yabona mina angisakhulu lutho ngalomfana lo. Khona kudla nje la ekhaya. Lakha kudla angawusakuthola vele ngeke. Yona la lesigangeni nendlela yakho. Kuphela futhi akhalamba. Uhambe, hamba. Uyabona mfana wami ushaya emsineni manje. Lokudla lokho utokubona lekubhethwe libhethwe itakunika liplate mfana wami kahle utatibona mfana wami libhethwe uyohlala khona le awungubota kuthathe uyohlala khona le suka nje la eceleni kwami manje ngaze ngicela ukugongola. Kuba liphutha. After long guys, I'm a piece of Africa and if you want your